Ada telepon masuk. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Pak Wel. Tolong persiapkan patroli malam ko. Harus diperketat. Siap, Pak. Jan sampai ado anak yang kalua masuak. Sabab dapek laporan masuak banyak anak yang kalua masuak. Siap, Pak. Ha, jadi, kalau ado jo yang kalua masuak, ha, antah kok dak kanyo karajo siko lai. Siap, Pak. Siap, Pak. Ha, tolong persiapkan deh, jan sampai ado anak yang kalua. Siap, Pak. 24 jam kami siap. Ha, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, aduh, siapa? Siaran lah malapor, eh. Sesuai perintah atasan, malam ini penjagaan kita perketat. Siap, Komandan. Senjata tolong dipersiapkan. Senjata siap, Komandan. Ya, sebelum kita melakukan operasi, kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa, mulai. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. Deh, Dora, litak paruik ni. Eh, tu baa tangah litak, dapur tutuik lah. Ka mintak izin ka ustaz, mak, mungkin ado ko. Iyo, ari lah jam 12 lo, nak. Apo ko tangkok ko, aleh baa caro tu. Sudah selesai. Kamu arah timur, saya arah barat. Siap, laksanakan. Ah, biasonyo mah, jam sagiko ko, satpam mah, nyo ka barat surang tu, ka utara nyo surang. Timur, nak. Ayo, ka timur. Hadap kiri, kanan, lanjut. Jalan. Berarti awak ka utara. Ka utara. Bah. Tapi kalau tangkok ko baa? Insya Allah. Woi, kemana? Angkat tangan! Halo, Komandan. Di bagian utara ada kejadian, Komandan. Kita butuh bantuan komandan. Segera, komandan. Di sana, komandan. Cepat, komandan. Ayo. Kok model ko tadi? Namuah awak. Daripado awak bacakak jo galang-galang mah. Bialah awak cakak jo satpam. Ini di sini tu, ha. Tanang. Wah. Kok bisa jadi sanjato nan labiah babahayo daripado sanjato satpam tu? Pasti, kawan. Tapi awak harus yakin, bakat bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tanang, tanang dulu. Ini senjata yo. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Baa kalua kalian? Kami lapa, Pak. Kami makan kalua. Iyo, Pak. Kami litak, Pak. Ndak minta izin ka pambina? Ndak, Pak. Pambina lah lalok, Pak. Tadi lah jam 12 lewat. Kok sakadar makan, nah, ado agiah makan. Tapi jan nan kicuah-kicuah den. Jan bantuak urang maliang banyak-banyak paga. Nah, makanlah. Demi waang makanlah. Bilo ado nak makan. Iyo, Pak. Nah, makanlah, nah. Iyo, Pak. Yo, nan ka datang jan biuk-biuk ka den ko nak. Iyo, Pak. Si, Pak. Pak, lamak, Pak. Lamak, Pak. Yo. Pak makan, Pak. Lanjuik lah, doa tu. Apak baranak tu, Pak. Lamak juo dah, Mak. Mak, Pak Ali. Bara ari dah makan ko? Ampek, Pak. Itulah. Pisuan apak saketek yo. Pisuan, Pak. Jadi, Pak. Jadi, Pak. Aman, Pak. Alhamdulillah. Nah, lah. Lah tu. Lah, Pak. Lah, Pak. Nah, ini untuak paisi paruik sajo ko. Iyo, Pak. Karano kami baduo, Pak. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Ini sampai pagi yo. Kalian, ayolah ka dalam lai, sama. Makasih, Pak. Makasih, Pak. Nan kasih suanak, Pak. Iyo.